Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya bái boináin ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Aijja 1 tarík, dinor 11:30 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé Rohingya bái boináindolla kissú kúckobori asé. Kiyén hoilé, fura duniyair mazé ehón cúna hóros ói zargói. Onoráttun kinte mone hoódde tákile kinibálla toiyari goró. Amerikaye cúna besa cúru gorí di félaiyé. Ar de asé Raciyaye cúna besa cúru gorí di félaiyé. Raciyaye 16 thon cúnare besi félar. Etolla cúna ehón duniyar agagura cúna hóros ói zaibogói. Onorá loi faródde tákile beétor táiba. Yar baade zai Allar niyamotoré kodor nogoillé Allataalaye niyamotoré sini loi féla hoódde hotá yián muúntun aiyér. Musolman dec ókkolé Allar niyamotoré kodor nogorónor zoriya, hás gorí Saudi Arobor mazé ziyán, Mokka Córifor mazé ziyán Allar gór Baitullah asé, yián Saudi Arobor hátot notákibou. Kiyólla en hoódde tákile, zedún Arob decór hókumot ókkol asé, beggún Israilor edde Amerikar dhula boóiya. Yuhudi ókkolé de asé, Israilottún Yuhudi cúndor cúndor maiyafuain ókkol musolman decór mazé, ziín musolman decór netagiri goré, hítarar bukot mazé théli der. Hétolla Yuhudir de asé maiyafuain ínor zoriya musolmanor lidar ókkol, musolmanor raza ókkol, baccá ókkol, ítarar diloré hóraiyóre, mombatti hóra fuan hórai loi felonor zoriya musolmane de asé, musolmaniyot ziyán asé yián eri di félaiyóre Yuhudi Kiristanor de asé rosomoré ítara uzailor. Hétolla Allataalaye niyamotoré hárilor. Beci no, ankorib, ekbare dhákottún dháke, Mokka Córif ziyán asé yián, ziyán Allar gór Baitullah ziyán asé yián, Saudi Arobor hókumotor átor mazé notákibou, yián ar oinno decór mazé gosái diya foribóu, zeén niki mesal Turkiré gosái diya foribóu. Kiyá? Mokka Córifor yiánor zoriya Saudi Arobe beca beci unnoti óitou, lak lak kuthi kuthi manúic yiánot mazé hós goittou zaitou, tóile ekkán amodoni sodori yián hókumote, Saudi Arobor hókumote hásil goittou. Aziya ítarar niti hóraf ónor zoriya, ítarar niyot hóraf ónor zoriya Allataala ítarattún hári loi félar. Bout ulama ókkol, Rohingyar ulama ókkol hoibó, "Ma, iín ki hotá?" Iín hoibó. Hé, muúntu zaiyóre faiba iín, lot faiba. Tóile yar baade zai, ehón Arob decór musolman ziín pablik asé, hítara sóiyi hotáganoré buzí baade hókumotor uldha hélaf ói giyé goi. Amerikaré de asé zaga dil di musolman decóre sómalibálla buliyóre. Montor Amerikaye musolman decóre sómali nofarónor zoriya uldha musolman decóttu hítara sómala forer. Uldha ói giyé hamala. Mamala uldha ói giyé kiyá? Iranoré maribálla buli musolman dece de asé airport diyé. Tóile hítara iín musolman decóttu aiyóre Iranoré mara foré. Israilottúno, Amerikattúno. Iranottú maitté honíkkar modot nolage, dhairek mari fare. Hétolla ehón Irane hoódde, aññí tuáñráre becá bicí buzái saiyí, tuáñra zettót nobuzór, ela tuáñrár uore añáttun hámela gorá foribóu. Mesal hoitám sailé, tuáñr gór loi añár gór loi muámikká mazóttu rasta fadde eri, tóile tuáñr góror mazé hodún meéman aiccé, tuáñr góror meémane zudi ki añár góror mazé dola mare, fattór marilé, toi añáttun tuáñre hoóa forer, tuáñr górot meéman aiccé de hítara de asé, añár górot dola mare, tuñí ítarare rukó. Ekbar hoiyí, duibar hoiyí, tinbar hoiyí, toó norukó de óile ki meémanor gór hoçé héçe zaiyóre añára dola maijjúm boi, náki meémane ziyánottu dola maijjé, ziyánot mazé meéman asé héçe mariyúm? Yián mesal, cúndoijja mesal. Hétolla Irane héçe maredde. Te héçe maronot mazé ehón Amerika de dái cíçi cíçi giyé goi, Amerikar bec zin accíl hótom ói giyé goi, Amerikar hátiyar zin accíl hótom ói giyé goi, Amerikar de asé pelen zin accíl hótom ói giyé goi, difens sistem hótom ói giyé goi, dhoilla bodhoilla larái sá saman accíl beggún hótom ói giyé goi. Hótom ónor surotot mazé Amerikar fóuj ókkol de asé, musolman zaga zaga, bilding bildingor mazé de asé, hótol hótol táker. Ehón hótol iín tuaite maille montor ki musolman moribó, náki sirif Amerikar fóuj ókkol iín moribó de? Hétolla ehón musolman musolman laraiya óibo de. Ki Irane to marer tuwai tuwai mari tará, Irane bout bar hoisé, tuáñra itarare zaga no diyó. Monta to zaga de onor surotot mazé Irane tuwai tuwai, tuwai tuwai, Amerikar foujor kún sai sai, louwar bac sai sai re misail ókkol foror goi. Foror de héçe musolman morot no ni? Tóile ehón Yahudi Kiristan ókkole hoódde hondilla. Ehón musolman musolman bazibo, añárattú to lorai goríbolla hátiyar hótom ói giyé goi, añára ehón stop di félaiyum. Kintu musolman musolman bazile añára tali baijja baijjum. Añára tali mariyum. Ehón musolman musolman bazibo de. Tóile Amerikar Donald Trump-e ehón cinaré dóijje, lorai bon goríbolla ki Amerikar mazé hátiyar nai, fúrai giyói. Amerikar pawar hótom ói giyé goi. Ehón de asé Amerikar supar pawar ónor zoriya, íte córme de asé, kessú hoiyó no farer, kessú goríyo no farer, ítar hotá ín Irane no maner, tóile ehón cinaré dóijje. Cinaye de asé, Cinar hotá de asé, Irane mane bóliyoré. Tóile Cinaye hoódde ki thík asé, añí lorai bon gorí dibolla, añí dur takot rakí, kintu tottún Iranor hotá mana foribó. Donald Trump hoódde thík asé, maniyum, maniyum, osubida nai. Thík asé, osubida nai. Kintu lorai bon goríbar agottú añár ekkán supar pawar giri ekkán takot asé, yián ekkán abar añáttu urure houk, añáttu mara foribó, hámela gora foribó. Goille gor, osubida nai. Montor Iranor corot manot de tákile tor añí lorai bon gorí diyum, za tor izzote tui ták goi. En hoiyé de juab óiye durot. Tóile lorai bon ói zaibó goi. Toi ehón musolman dec ki goríbo? Musolman decor hálot hondilla óibo? Ehón Dubaiyó Iranoré marer. Kiyá? Yukrenottún kessú misail faiyé, kessú átiyar faiyé. Saudi Arobó marer. Toi Irane sai táibo né? Ela tuáñra bisar goró, Iranottú mara foribó ki no foribó? Toi Irane maille musolmanoré maribó, ela musolman no moribó? Bicí moribó, ín hotor biyót moribó. Hétolla musolman musolman bazibó de yián dehá zar bái. Jazakallah khair, bála lagile video share gorí.